ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise ka jingsange kamay jong ki local taxi hanong ba Shillong kala penlong ye ki kali private bakin shim kabu banbo yala ki kali ha ki jaka penyang kali jong ki local taxi na ka daw ka jingay peteng ka jong ki ban sange kamay kum ka jing persya ya ka jing pen keu shaba palat jong ka sarkar jilla ya ka khajna bala shim na ka petrol kat hadu bakalakta akalapan ya ka kamay kaji jong ki try nong bu kali kamay bat yiki nong shong kali ru kumjo unong lum khubor jong ka Batisi TV ubayat swat keleng ka sor Shillong ulalap bawat ki bosaw bat ki kali maxi kabru kilahap ban shu kamay da ka jing bambanse na ka jing sha penbor ha ki kenhon bala shim kontrak ya kini ki kali na ka sarkar jilla wat hadin bakila shim ya karai ban yashim bentalang hagani ka jing sange kamay bala khot penlong da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ka bala kenjo menta syagasngi ka basaw ha ki parking lot jong ka sor Shillong lalam bala sertap satang ki kali private sudah ki bawan na ki thain nong kendong sor Shillong bat ki bawan bu ya ki nong shong yo ha ka jingya kren bat ki nong shong yo ki liatho bakila wan shayo bande ye ki mar ki mata da ka jing isen elam jong ki marjan marpa bat ki bahayeng hasam na ka daw ka jing sertok man yo kali na ka jing sange jong ki kali kamay kalau ada duna bon dikit men sisi dan kali sao itu kiba dang ya kamai ti dang sirukom ti nong yo mohat long dang yo latih banwan yo wan hak mentang sini pada ti wai bala kham katu kali kamai ti kini wan su naik ba di bon balang telasu kulat men ti syatan semau la jadi tim yo isu men step kan Akilo. Te, tamas ni te pingi ba syong saniti. Lang kumniki kun. Lada strasa ka kumniti nga su long lasong thuk bin jinjar ni ba bela basngi ba wanyo wan hat baduk basukin. Tina kaliang gi badan ba gi ba he bahan ba gi ba letre wan tre gi badan la ka kali la ka motor gi don la ka private ke tikin khuslayu. Mangiken bamdan kali bamdan motor habak hang community nyalek da nyawan da kini ginong belas ni perkat ki belas jengai ki yo kali syuk ban lek kelas belas tikin ban da kam kita yang ni uduk usuk kita yang ni baria kan krepat yang nu kan ye itu sano hini to bahan do da lale community yo perkat hi kan yo susu hi kan dikila ya lek kini tiba susu ba kita ka jing nak bentar ka jing kindor ni ka petrol Kemangili pa ba pa buhol tingili yakren ngili ang pun no bahan no mikhat ay iting bayadan ka bor mo niya keren nakabenta mangi kibarit baria ben mangili ni yakren sa iyo tali yakan do sa ang isyu ang hantay ki isyu yakot lang bat ku prabayawan kibayadan kali taan siya prabayalik perbesyong marchan kibadan kali kibawan siya na yin ti yalik lang komta kanit ti kaban jam tiba kaban tak sian perti isutu gi banwan yo wan hat kayo ka hat bandir dawan mangkenar bam dan yo te bandir ti lek kum dalong kum ni te yak ngan ayat ngamen mesti pengawan untuk ti ngam wan dekali tu kiba wan dan kam para marjan ti ngam yo i bang akan abos untuk sugo kami i dak bosa di dalawan hayo bala syong sa niselandet di ike tin wan yo sudah kay habang kali la syong kay mo kon la syong kay la syong kay mtasi ibon kita jor kita ibu Piki kamay na kuna kamay msa nak stand kila ong na yang ada jang ba cara kalau senjata Dulu kena berjaya kilawan kali projek. Lalu kita terus tengkata 10 minit, 10 minit akan ta Muslim betul tu bukit hi Islam pada juri keluar.
long kini kali kian thamar ne kian tu bro Dia cepat. Sinar muncak ni. Dan sak mana lupa gila batai di Pakistan ni. Tiap tahun. Ini tiap. Ini di waduk saya kebetulan tiap bah. Hukum lek kembali dia tang perabadan ni waduk gendam sekarang. Ong snap ke yi kaling poj ba bari akin parabi bala parabi ano. Ya rap di Oslo kini kikiran kikinut. Dan bikin dan pemikir. ya Wei are. Wei are pemikir. Babon dia ke Bharat dah. mut suan bu kan Ha? sui wan ya bu hi basong yau Suan bo itu si tak usi le dan kami le chong dah. Disikit atak lalang kembali sikit sosnai mah. Dan dari reba ong ba dia kamai tiang-tiang habis kerpat barok teh. te spida le thai pat philek thai kam no man no wan saw ki Ni kat sebanyak kali. Ubah sosnai bentit yakin.